ស្រែងរកឧទ្ធម្ភិកចៈបាត់ខ្លួនមកដល់ម៉ោងនេះថ្ងៃនេះគឺគិតពីថ្ងៃទី12ចា៎មកដល់ថ្ងៃ22ថ្ងៃនេះវា9ថ្ងៃឬក៏10ថ្ងៃថ្ងៃទី12មកដល់ថ្ងៃ20ថ្ងៃ10ថ្ងៃបាត់ហើយ10ថ្ងៃហ្នឹងឯង ដប់ថ្ងៃហើយហ្នឹងហើយដប់ថ្ងៃហើយមិនតាន់បានរកឃើញបំណែកណាមួយពីឧទ្ធម្ភិកៈដែលបាត់ខ្លួននេះនៅឡើយទេកំឡុងកំពុងតែរុករកបានពង្រីកចំនួនរហូតដល់ជាង1000នាក់ហើយចា៎ដែលសម្រាប់ឲ្យរុករកឧទ្ធម្ភិកៈនេះបាត់ មានទាហានមានប៉លីសបាទជាង1000នាក់ទៅហើយប៉ុន្តែបញ្ហាដែលនៅលំបាកដដែលហ្នឹងគឺបញ្ហាអាកាសធាតុហ្នឹងនៅតែលំបាកដដែលអ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយសម្រាប់ថ្ងៃនេះទោះបីមិនទាន់ឃើញក៏ដោយប៉ុន្តែមានព័ត៌មានមួយខ្ញុំទទួលបានពីខាងកងកម្លាំងដែលកំពុងទៅរុករកហ្នឹង មានតំណែងមួយប៉ុន្តែគាត់ថាជាតំណែងពីប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់ដើររកក្លឹមច័ន្ទចា៎ដែលរករកជាប់ប្រជាពលរដ្ឋនោះគាត់បានទៅរាយការណ៍ប្រាប់សមត្ថកិច្ចថាគាត់នឹងគឺបានទៅរកជាប់រកក្លឹមនៅកណ្ដាលព្រៃបានឃើញឧទ្ធម្ភិកៈមួយគ្រឿងបានហោះ កំពុងភ្នំមុងហើយក្រោយមកគាត់លឺសំឡេងធ្លាក់ចា៎គាត់ថាយ៉ាងគាត់លឺសំឡេងធ្លាក់អញ្ចឹងគាត់ភ័យខ្លាំងពេកគាត់ថាខ្លាចក្រែងមានឧបទ្ទវហេតុឬក៏អេលីកូនឹងមិនធ្លាក់គឺគេឈប់ចុះចតដើម្បីចាប់ពួកគាត់ដើររកក្លឹមអីគាត់រត់ទៅអូបាទគាត់រត់ឥឡូវនេះគាត់បានដឹងអាតំណែងនឹងគាត់ ទឹមស្ទាក់តងជាមួយសមត្ថកិច្ចបានពីម្សិលមិញចា៎ឲ្យទៅរកកន្លែងនោះទៅអូបាទប៉ុន្តែគាត់មិនមិនប្រកាសថានែអីទៅច្បាស់អីទេគាត់តែគាត់បានដឹងអញ្ចឹងហើយចំណុចដែលគាត់បានប្រាប់ឲ្យទៅរកនោះគឺកន្លែងតំណងគេហៅដូននៀកបាទកន្លែងនោះហៅដូននៀកឬជិតតំបន់មួយនោះគឺហៅអន្លង់រៀបនៅខាងប្រម៉ោយ ចា៎ខាងលុងរៀបប្រម៉ោយតាមនោះគឺមានជួរភ្នំដងរែកនៅតាមនោះជួរភ្នំដងរែកចា៎បាទអញ្ចឹងហើយបានជាណែក្រោយពេលដែលទទួលតំណែងពីប្រជាពលរដ្ឋគាត់រៀបការអញ្ចឹងទៅខាងកម្លាំងនោះក៏បានចុះទៅនោះហើយចុះទៅដល់តំបន់ហ្នឹងបាទចុះទៅហើយចា៎បាទប៉ុន្តែឥឡូវអត់ទាន់បានតំណែងអីមកវិញទេ ដោយសារកន្លែងនោះវាឆ្ងាយបើគិតពីបើតាមកម្លាំងដែលគាត់បានបង្ហាញនឹងថាភិនភាកនៃសេចក្ដីរាយការណ៍របស់ប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងគឺណែចម្ងាយពីប្រម៉ោយទៅហ្នឹងប្រហែលជា 25 គីឡូអូឆ្ងាយដែរបាទ25គីឡូពូនៅកណ្ដាលព្រៃភ្នំចា៎ ហើយនិយាយអំពីរឿងកងកម្លាំងដែលរុករកឯនេះវិញពិបាកណាស់ជាមួយនឹងការផ្គត់ផ្គង់ម្ហូបអាហារពួកដោយសារតែក្រុមអ្នករុករកនោះចូលទៅព្រៃជ្រៅជ្រៅគឺបាត់ដានមានតែឧទ្ធម្ភិកៈហោះពីលើដើម្បីទៅលាក់បាយឲ្យក្រុមអ្នករុករកនឹងហើយខាងក្រោមនឹងដើម្បីជាតំណែងពួកអបព័ន្ធតាក់ទងនឹងមិនបានទេជាតំណែងគឺមានសញ្ញាបំពុកភ្លើងបង្ហុយ ឡើងទៅលើមេចាអត់សេវាតាក់ទងគ្នាក្នុងនោះបានផងអត់អាចតាក់ទងបានទេហើយបង្ហុយនឹងតតែមេចលាស់ទៀតចាបានអេលីកូនឹងហ៊ានហោះទៅរួចហើយតម្លាក់ម្ហូបអាហារហ្នឹងតម្លាក់បាយតាមផ្សែងប្រេងទៅបាទតាមផ្សែងចាបាទនេះហើយតែជាចំណុចដែលពិបាកក្នុងការរុករកបាទ ចឹងមកដល់ម៉ោងនេះពេលនេះគឺថាភាពលំបាកនៃការរុករកនោះគឺនៅតែជាចំណុចខ្ពស់នៅឡើយចា៎នៅជាចំណុចខ្ពស់នៅឡើយ
ta à lần này chả mới trông khói nít thả ta sẽ nhà phá đo phá miên phí phải chưa bỏ có đa rộng chua đa rộng lâm chăn cái tao cái lãnh chấm nơi cô đau nông cái lãnh cô đau nông miên phải chưa bỏ thật lọc tự đo nâng đài tự đo quạt thòm ná nẹ rộng lắm cứ quạt tao ta cái lãnh bởi chứ râu bà đâm bây rồi bị lâm chăn nâng nâng bà nâng ngày chân tao chứ râu à quạt đè chỗ tao ơi nơi nóng cứ đôi xa bởi chứ râu bố bộ phết tịa nè tiệt nó cứ đôi chừng chẳng và hơi ta cả na đồng bọn nó miên tiệt cứ cả lại ti tăng nó miên cả chạy nhỉ cồn chạy nhỉ oh à lời nó cầm lắng mùi chùm luôn để ban rục rục chấp tăng vì ngay ti đọc pi màu ban phật đô kia ta lọc bằng quên đời xa tay mộc vì nứt sọc phìp nè khá lạc có miên ở cả rạ chư tớ rồi biệp cồn chanh chư chẳng tớ bà đọc đô kia chẳng đọc đô kia bà chanh màu hái chô tớ thơm mây tiệt tớ bà đó đô kìa chà nâng ai bị bại chăng là luôn nè bà hơi quạt lực lạc đài quạt thà rương nít quạt thà hình chá dương mẹn thà đau tư lưu áp bây chùm nửa ấy ấy vấn tác bà xin bà nghị mau rô ca bón sẵn rư thơ bì thi sná xông bà rà mây ấy chăng á bà kể lô kì bạc phá lưu bạc ấy chạp hồ khờn chà quạt thà à cung xong mà vô chùm nửa xong rùm xong chà anh nắng thom là tí nè papi ni tìm niềm tự lo bao dương khăm ai bơ ran cả mơ một đòn máu đi prumanya sasana bài cả group pran bát prumanya sasana có viên nêu té bận tỏ đây chà đời sai chùm nửa chà tẹo tôm còn bị chùm nửa đôi nè an toàn tụ bay nè khla dương thì dây ta prapi ta chùm nửa để kỳ chứa nè khla còn đây mình chưa xó hay quan ta phải chơi cùng chia cái đào đào phần này hay ai như con đâu và phần đây nâng hơi đào đào na gọi đào tâu phần đây chân bàn thả dương nơi tại mình ai lúc bằng bạn cháu nơi chùm nưa thì thế chà à lâu lâu nè miên phần na thông phần na còn nơi tại căn thu ở đây chà nè giang hơi bằng bọn xông sẽ gây sốc xông sẽ gây chầm ran tâu cái này na ơi chụp tay sốc giờ bài khơi nhé chân hai ni hai tay chia chùm nưa này ta tôi bây này ai chưa nó cầm rất na à nó rương vào dương thì ba rương vào dương thì hương nè vì thưa ơi nó khơi như rương mùi nơi bờ tây thầy khmer khmer bay tận đập nè quạt bắt cho tới khnông à rung nung tham luồng nằng chả hay bờ tây kế vì chưa lươn phong vận tay kê nơi tay niệm môn bờ sóng máu thưa cách chả thưa bị thế nơi rung phnom nằng thơ mấy ai hồ khơi hay cho nãy bê du mèn tên tàu mòm tàu hồ khơi trong khối nơi ta khăn ông ruông phân nông nâng bằng tay mơ vì mình khơi và nâng khi tự đò chà và nâng khi tự đò ruông phân nông nông chà bà hơi nâng ngay bề mặt khi ông như vậy đi mình men trong sầm nào của ta ở bề mặt ta ơi mơ như vậy rừng chùm nưa thì ra chà như chùm nưa thì ra bằng tay ắt ai rung lòng má nên là dương chạy tàu cho mùi nâng chẳng hãy bạn kịp sạp cho bút tự chạy này chạy nâng anh chà hơi bởi sân chỉ dương ọt bởi chôl bút tự chạy thì mà nụ mà nẹ mẹ ọt miên dùl bị bôn dùl bị bạp dùl bị khó dùl bị trâu dùl bị ẩm bư lò ẩm bư ạc rộng chà à nâng việc tấu chía mà nụ mà nẹ sất tài khlăng riêng riêng khuôn chà cặp chạy thì khá miên kết bôn kết bạp hai tình tâm nâng dây bị rương bôn báp bài bút tử chạc à nai chạc bài bùm mai như chẳng mốt rồi hãy bán chỉ kế bà cao à nai chạc cứ bà cao chạc đạp nâng ai chàng tình tâm nâng này anh mình chìm nư cầm rạch ná vô cầm rạch nâng tớ tại bà này anh anh chưa rưu mình chưa giang mấy anh nâng này anh bà bình khó cứ vô chạc đạp mô anh vọt mô này anh miền tù chàng bà anh nâng đang cầm nót chật rồi bò mà nú tóa té dột sự bập một thừa chia khăn xây mà chà và bạn bạn rương nắng miền che tiệt à lời ní liên tự đo bỏ ông chăn mình đi tiệt và chia bỏ rốt có thá bỏ ông thơ lọp thụt đông nơi khăn ông bầy bỏ ông thơ lọp cho lòng cắt phân nông khám ai phân nông anh chẳng hai và chia bỏ rốt có thá à lời phá lưu cột ní miền cửa xuống cao bị chết hỏi chàng chẳng trong ai bỏ
chỉ nẹt đá tới phơi gần ngất đầm bấy bạc phơi bạc ấy à ní dừng chạy nghiện tới chùm đường tới chứ ná chả tại mình chưa có mình phẩm mát à nắng ta tam sạch cái đường năng và ta còn ha và chia parrot cả tha à lấy phơi phứ miên cả xuống cá pi chia tới ngày chả tới hiền mà pon nẹt chieng ấy chẳng tới chân phơi gần ngất trong ao bọn chăn mình ní lúc chui chả bấm phơi khang phơi gần ngất muối thảm tiệt hay pe đai và chia parrot cọt lược làng chấn chà bà ông chân mình đi lúc có lực lăng tạo màu vinh bà ông tha bà ông mình ai lúc luôn từ khốn ông đánh xa mặt tật cách bỏ cửa xuống ca phê chết bàn tê lúc ra tại miên ca anh ở nhà đói cửa xuống ca phê chết màu vinh chà tư bà ông hiên bà ông miên sức cho tới chùi chôm chơi đen ấy chẳng tử tạm lạc tập hiệp này thử màn ok chà nâng ngay bà ông miên ấy tế hở dương cái hào tạp xong khi tức bà xong hết đâu dương chùm nư không cầm rạch na dương rụng rột đòi bà chạy chia bà dương miên cầm rạch na dương phương tam cầm rạch năng tâm chà nghĩa từ mơ bà bôn bà nhẹ tăng phí chà bà đọt tăng phí nhẹ đã quạt bắt khá lúa nước nông ô bà tì vẹn hẹt nâng cứ là hôn bà đo ngày nâng phụ quạt nơi ta bà hoa đứng hỏi hai phát đây ở tờ lọc màu bình tụ bây chỉ cầm tới hiên nè rộ rộ gọt phép tha mạch tơ tê nơi tê chăm tờ tụ đầm nắng tờ bọn tay phụ quạt nơi ta sọc sau nơi ta rung chăm đập tầm nắng đầy bì phù ngay để bắt đàn bì ê lê cô nâng bà bốn phát đây nơi tẹ tôn khi nê thoa mà đà hay nè tầng bì tầng nè bác chỉ cừu tầng sơ tơ chủ mùi nâng sắp tài miên phê ra cách thử chọc bì bác ê lê cô cho máu thử tờ vô côn tờ tẹ hiền hiền khuôn tại bà bốn chăm bạch phá đầy tới trong khối hoa mong tẹ tôn mà khăn ăn cập hiệp tẹ tôn chê mùn cho phí trong khối đăng thạp bạch tình ứng phá đầy chân tăng vì nông là hốt đó là lợi mộng nè bà tàm ca sàn là than rồi bỏ hờ cầm lăng để rụ rộng nóng quạt chọn dây tha sân khâm chìa môi nâng ca rụ riêng miên chìa vật nâng cứ tích bầm phót thả bờ sân chìa Obama thả bờ sân chìa vì luật thằng Pi này quạt nông miên chìa vật bà hai chìa một đo máu này quạt xoát xoay đào rô phu mây khán ấy nâng chụp chìa vô đoạt chà nâng nhàng chà tại lâu một đo máu này Pi này vì đọc thằng ngày ta hơi bà sân chìa dương thà ọt miên khu thân nạc ấy cả làng chân xong bây tập ra ọt bái có vì chìa bà nhà này chà nâng ơi có chìa bà nhà ọt bái nâng ai chẳng cho tầm mồm quạt chú bộ bắt về hẹt nâng từ tiên chẳng để sừng khâm tách nhá để kết thà quạt tại mùi tiết ta rừng băng ta hay cảnh lưu bỏ ra mây bây phânông chùi ấy chẳng tâu ôi quạt rù riêng miên chỉ vật quạt đào bổng viên ấy chẳng á bà khắc cả ta nâng rừng băng tách trong phật bà nâng ai ơi lâu gái việc bị bạ rây mật quạt bòn sẵn bạn sẵn sàng xong ai cả rục rộng này chà cả rục rộng hay thường mấy cái lỗ miền áp hình này hà nào mùi chẳng tới ai phụ quạt mình sẵn lập ấy chẳng hơn á tỏ hả lâu này dương bản năng thì cho rây mật ná vừa đời xa tay vì mình miền ấy để dương kết thà vì chì bộ rộng miền để ai tự tu thả khơi hơi nếu vừa lại na ấy chẳng tới dương bàn trăm tay tự tu bộ rộng miền sòng say tôi ban tầm năng đi tầm năng luôn à lâu nướng từ mặt tại cách để ơi tại quạt thàn nhà na lư tầm năng thàn quạt bạn đăng giang mấy cái tàu nông phiền cha bạn đăng giang mấy cái tàu nông phiền